Oh. Yan lang dyan. Pa. Doon lang sa ano. Pa. Wala si tatay! Tut. Oh, sige. Siya. Oh, sige, sige, go. Pagka nag-may naman. Pa. Tut. Pa. Pa. Tut. Tut. Pa. Pa. Pera. Oh, kasali pa rin kayo, kasali pa rin. Kasali pa rin kayo. Oh, wala, sige, go. Doon ka, Miko. Kami sabay nagtapos. Ha? Kasali pa rin kayo sa laban. Miko, doon ka muna kay Ella. Kailan ka? Lipat. Uy, pero ako panalo na ako. Panalo tayo. Eh, di ba dapat? Kasali ba tayo? Oh, sumali ka na kay Miko. Hindi, partner kayo. Miko. Para mag-alis daw. Miko, tsaka si Ella. Miko Ella. Tapos. Sino yung mga nanalo? Ako. Ako din? Oo. Panalo ka din? Dalawa kayo? iPad. Wala, go. Lapag, lapag. Tut. Pa. Pa. Tut. Tut. Pa. Tut. Pa. Tut. Tut. Pa. Pa. Pera. Oh, sige, dalawa na lang. Oh, apat. Apat, apat. Sa'yo na lang apat. Ayaw ko pala! Ano na ba si ate? Ano kayo? Tanggal na. Pa. Wait lang, wait lang. Tut. Pa. Pa. Tut. Pa. Pagka umipo sa kuwan, hindi sinabi pera. Tut. Pa. Tut. Tut. Pa. Pa. Tut. Yung squat. Tut. Tuhod daw! Ay, nagkamali si Nikos! Nagkamali si Nikos! Nakatuhod ako eh. Ay, no! Kay dalawa ni Ella. Oh, Kay dalawa ni Ella. Angel. Oh, wala kayo, dalawa na Angel. Si Ate Angel na naman. Final boss! Final boss lagi. Lipat na ng pesto. Wait, nandito Rico! Tut. Pa. Tut. Tut. Pa. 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 Tut. Kamay. Pa. Pa. Pera! Tut. Pera. Oh, sabay, sabay. Baliktad naman. Ano? Ayaw ko! Tut. Pa. Pera. Sa. Tut. Tut. Mukhang bagong pangalan. Pa. Pa. Tut. Pa. Tut. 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 Pa. Pera. Oh, Angel. Angel yung man. Panalo lagi. Yun, nalala si Ate Angel.